Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Yang kami muliakan, kita cintai bersama, Bapak Kepala Desa Umpungnge beserta dengan seluruh jajarannya yang sempat hadir. Yang kami muliakan, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Umpungnge bersama anggota. Yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Ajangale, Kabupaten Bone, bersama dengan rombongan. Yang kami muliakan, kita cintai bersama, Bapak Imam Desa Umpungnge beserta dengan bapak-bapak imam dusun yang sempat hadir. Yang kami muliakan, Bapak Babinsa Desa Umpungnge, Ibu Ketua dan anggota Majelis Taklim, Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh agama, dan yang kami cintai, anak-anak kami dari santri santriwati Taman Pendidikan Al-Quran Jolle, Desa Umpungnge, yang insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppajai ipatarakka tanra syukkuru tenrigangkanta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena simata lao ri pada idi maneng. Alhamdulillah, napasiruntukki Puang Allah Ta'ala ki lalenna masigi mabbarakka'ta, Masjid Raudatul Jannah. Dan pribadi saya, maittana wangkalinga ku kampotta yaseng Jolle. Pammula Pak Ustaz Muksin, Pak Kamri, biasa podakka, kamponna gare ko maiya Ibu Rabia, Pak Lagona Soppeng. Banyak, termasuk benena Pak Desa. Iye, ade tingkatku ko Sengkang dengan beliau. Pole Jolle. Sekalina natelpokka, alhamdulillah. Insya Allah, menre'ka tu, pa ittana wangkalinga yaseng Jolle. Insya Allah, essona Kamisi menre'na. Lattuna konye. Alhamdulillah. Kemudian yang paling luar biasa, Bapak Ibu, gilik-gilikka sappa kipas angin, nampa ku tama ko masigi, degaga kipas anginna, akko meni masigita. Tasappa ni duka, de tu gaga. Ini luar biasa, Pak Ibu. Pammase pole ki Puangnge, magai nasaba de, ya, tidak perlu kipas angin, magai, macekke memattoni. Ya, alhamdulillah. Pammase mana pole ki Puang Allah Ta'ala. Nennia pada laoni mai nato mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mamuare bare barakka'na baca salawa'ta, insya Allah. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala acara maulu'ta iye essoewe. Insya Allah, natarima maneng Puang Allah Ta'ala paddoangetta, jama-jamatta pammula ele, napabbarakkai, namancaji kampotta Desa Umpungnge Jolle, daerah yang baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur, daerah yang indah, tentram, bahagia, bahagia seluruh penduduknya. Nennia mancajiwi daerah riamasei ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya carata iya essoewe, de' nayamananna tau pojiwi. Iye. Akko Sengkang mega na tau caccai acara. Makkada magai, Mega napahangi makkeda ero maulu'e bid'ah, napabid'ah dalala apoi. Lise ranakaki gare idi to mammauru'e ka, samanna sedding alena panitia hari kiamat. Iya, Pak. Jaji de'na yamanenna tau poji acarata. Ayana tu nassabari idi to engkaiki kampotta Desa Umpung Jolle, akatutuki. Aja tasembarang ke itte-itte pahang. Jakkammai lettu toi matu ko Jolle, de tona tolo mammaulu, de na to mammiraja. Paya di kampokku Tana Luwu, mega na masigi de na mammiraja, de na maulu. Sudah banyak di daerah Tana Luwu. Saya dari Luwu Utara, Sabbang 10 kilo sebelum Masamba. Megana. Padahal Bapak dan Ibu, de narapi nabaca iyaro kitta e rampai adanna Pangulutta Umar bin Khattab. Aga nasa Pangulutta Umar bin Khattab, "Man addama maulidun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam," nigi-nigi pakalebbi'i maulu'na ancajinganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, faqad ahyal Islam, berarti napatui agama selleng. Jaji, narekko engkana kampong Bapak dan Ibu, de namelo maulu, eloni tu nauno agama iko tu. Sudah mau mati silaturahmi di situ. Sejarah Nabi akan hancur di situ, Bapak dan Ibu. Bahkan jaminanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, "Man addama maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam," jaminanna Pangulutta Umar bin Khattab, nigi-nigi pakalebbi ancajinganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "la yahruju minad dunya illa bil iman." De nasalaiwi linoewe narekko de napasilollongi Puang Allah Ta'ala teppe'na. Berarti peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, yang kita lakukan adalah jaminan iman akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Bapak dan Ibu, maga memattoi to mammaulu tau-tau mappakkohe. Iye gau e, Pak e, Ibu, iya ko ipabbicarai dengan bahasata, gau masengerang. Nasaba iye gau e adalah mengungkap tentang sejarah kelahiran seorang penghulu dunia, Nabitta, yang di antara 313 nabi. Bapak Ibu, kemudian apa, 340.000 nabi, 313 suro, 25 nabi dan rasul, satu-satunya yang diberikan kemuliaan oleh Allah, mancaji pammase lao ri sininna alangnge, rahmatan lil alamin, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana naparellu tuli ipakabarui palengeratta di samping sebagai rasa cinta, pappoji. Nasaba ada beberapa, Bapak Ibu, yang berkaitan dengan kelahiran Rasulullah. Salah satu di antarana, massamangngi ijajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang raja kafir itella Abraha memimpin pasukan gajah, ribuan pasukan gajah, muttamaki kota Makkah, menyerbu Mekah. Tujuannya, lo iruttungi Ka'bah. Bersamaan esso ancajinganna Nabitta, iyanatu nitella Nabi lahir pada tahun gajah. Nasaba Raja Abraha dengan kendaraan gajah menyerbu kota Mekah, ingin meruntuhkan Ka'bah. Loi naruttungi Ka'bah. Na iyaro wettue, Bapak dan Ibu, niga najagai Ka'bah e? Pangulutta Abdul Muttalib. Alelena jagai Ka'bah e, nenena Nabitta. Jaji engkani tau pole podangngi pangulutta Abdul Muttalib. "Eh, Abdul Muttalib, salaiwi Ka'bae, mateko tu." Makkeda pangulutta Abdul Muttalib, "Eh, niga lo mpunoka?" Makkeda, "Eh, engkai tentarana Raja Abraha dipimpin langsung oleh Abraha dengan pasukan gajah ribuan datang menyerbu kota Mekah. Loi ruttungi Ka'bae, mateko Abdul Muttalib ko monroko ko tu." Aga napau? Oh, coba-cobani. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala naruttung, tania iya naewa. Niga naewa? Punnana bolae, Puang Allah Ta'ala, pa iye Baitullah. De'paro gaga agama sellengnge, Pak, belum ada. Dan para pemuka-pemuka Arab Quraisy waktu itu, termasuk nenekna Nabitta, bahwa ini Baitullah. Puang Allah Ta'ala masuro mebbui. Jaji keloi nacoba-coba ruttungi bolana Puang Allah Ta'ala. Tania naewa, siaga pakkullekku kasi iya alalekumi. Puang Allah Ta'ala matu naewa. Akhirnya Bapak dan Ibu, betul. Pada saat Raja Abraha maddeppe'ni di sekitar Ka'bae, napaturungi Puang Allah Ta'ala tentarana itella Tairan Ababil, tentara burung. Nasuro Puang Allah Ta'ala, "Eh, manu'-manu', tembai tentarana Abraha." Unoi perintah Allah. Makkeda manu'-manu'e, "Aga lo pake tembai Puang, na de' gaga di senjatata e?" Makkedai, "Pappitto'mu senjatamu, alako batu-batu naranaka mancaji pelluru." Jaji pappitto'na manu'-manu'e tama di naraka jahannama, mitte batu-batu ranaka, nainampa natembakangngi, ting! Iyako nakenna iyaro punnana gajae, sitembus lolo gajana, sebbo-sebbo tue. Langsung terbakar, dimakan oleh api neraka. Sehingga hadirin jamaah, dalam sejarah, ri wettunna mate manenni tentarana Raja Abraha, Raja Abraha dengan tentaranya habis, siabbuni kasi pangulutta Abdul Muttalib, sarringero, bakkero, dibuang jauh-jauh, menjauh dari daerah sekitar Ka'bah. Itu yang berkaitan dengan sejarah kelahiran Rasulullah, nitella tahun gajah. Kemudian Bapak Ibu, yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir bertubi-tubi ujian dan cobaan yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Pegana, monro dare pangulutta Sitti Aminah, 3 puleng umuru'na Nabitta, di boboana pangulutta Aminah, mate pangulutta Abdullah, ambo'na Nabitta, dalam usia yang relatif muda. Matei. Jajiwi Nabitta, iyalai ko indo'na napiarai pemeng setelah disusui oleh dua wanita yang mulia. Umur 6 taung, mate si kasi indo'na. Perjalanan dari Madinah ke Makkah, siaraiwi siaji-siajinna, akki kampong itella Abawa, leppangngi kasi pangulutta Aminah sibawa keluargana istirahat-istirahat, akkoro nakenna lasa, beliau meninggal dunia di situ. Iyala siko nenenna pangulutta Abdul Muttalib, umuru 8 taung, 2 taung piara ko pangulutta Abdul Muttalib, lele ri pammalsena pangulutta Abdul Muttalib, maka muncullah desas-desus, muncul fitnah. Iyaro nasero anana itella Muhammad, anak pattula-tula. Naseng si anak pattula-tula, Pak. 3 pulengngi tampu'na, mate ambo'na. 6 taung umuru'na, iyala ko indo'na, nauno si indo'na. Iyala ko nenena, nenena si mate. Itellani anak pattula-tula. Padahal Bapak dan Ibu, di balik kejadian ini ada dua rahasia yang orang tidak tahu pada saat itu. Rahasia aga? Pertama, dari segi kelahiran, pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pammase agana? Nomoro seddi, Bapak Ibu, na makkeda anre gurutta Ja'far akkilalenna kitta Barasanji. Hadara ummuhu lailata maulidihi Asia wa Maryam fi niswati minal hadiratil qudusiyah. Ri wettunna melo ijajiang Nabitta, tersirat akkisubunna Seneng. Napaturungi Puang Allah Ta'ala dua makkunrai malebbi, duangngi pangulutta Aminah. Iya ko ipahangi dalam ilmu tafsir iye, napaturungi dua Puang Allah Ta'ala bidan dottoro pemmana pangulutta Aminah. Niga ero pangulutta Asia? Niga ro Asia? Bapak Ibu, benena Fir'auna laknatullah. Tapi tamai suruga alena. Yang kedua Siti Maryam. Niga ro Siti Maryam? Indona pangulutta Nabi Isa alaihissalam. Iyaro makkunrai itella Siti Maryam, Ibu, Pak, memmanai de napura botting. Memmanai de gaga lakkainna. Mega tona wita lo saingiwi ko daerah lain. Mega tona tita to lo memmana de napura botting. Makkeda, "Hai, memmana mato nasa Siti Maryam. De napura botting." Memang pangulutta Siti Maryam memmana Puang Allah Ta'ala poeloi. Iko lo memmana niga poeloi? Nafsu setanmu poeloi, bukan karena kehendak Allah. Ya, Bapak Ibu. Kemudian jajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling hebat. Dan ini di luar akal kita, Bapak dan Ibu. Jajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namo cedde mapeddi'na sedding pangulutta Aminah, de to gaga. De gaga. Namo sitetti dara messu, de to gaga. Naniga nako jolle pura memmana, de namapeddi. Kana engka to ibu pura memmana di jolle, de gaga darana. Pole ka biasa diobi di klinik Sengkang. Kakasi keluargana sahabat ikoro lo memmana. Sesso siwennini irangsang, dirangsang dengan obat dokter. Tuli mangallu-ngallumi mapeddi, samanna lo jamba na de'na lo massu anana'e. Kani kasi telpokka, "Pak Ustaz, tulukki, wedding amme kasi lauki klinik, doa-doangeng kasi benena keluarga kasi sesso siwennini." Jaji lokkana, nasilokka lakkainna tama, tappa najoro lakkana, "Eh, aja mutama iko, gara-gara iko no mapeddi mapokko." Ih. Nanokoi lakkainna, "Aja mutama iko. Muasengngi cana memmana munrie." Makkadaka, "Eh, istighfarki ndi, istighfarki. Biasa motu takkalupa, nallupai tau peddi'na tu." Bodi. Jaji, iyanaro idi, Bu, makkunraie termasuk tokki riamasei ko Puang Allah Ta'ala. De' je na termasuk, iyamasei memang tokki, ha. Pabbicenna talinga retuttu peddi'ta wattutta memmana, nolle de' nolle ganna tellu ana'ta, Bu, di. Pamaddeppena bapak, adeppena ulle ko jurus kuda. Iya kan? Jadi pammase tu nalekki Puang Allah Ta'ala, Ibu, tallupai peddi'ta wattutta melo memmana. Alhamdulillah. Najoro, "Eh, jamu tama iko." Ke istighfar kondi. Makkadaga tona nasapung gara-gara alena sisa siwenni nakasi. Kade sabbara kondi, insyaallah. Jadi, we burana kisi wajib, ya, ibacangeng paddoangeng. Usuro toni lakkainna gau-gaukangngi, alhamdulillah, 15 manne purana nenung, oh, tappa jaji anana. Tamano. La, jaji me anakmu. Ja, tamake metauka, Pak Ustaz. Najoro amma sika bineku, makkadaka dena. Sekalinna tamani makkedai, "Bapak, jajini anakmu." Ko atikku, mage de munoko lakkai munri, makkedai, "Dena jaja dampengaka kakak, wah, peddiku pakko karo." Alhamdulillah, Bapak Ibu, sitaummi sitangnga purana mappenre tojang, monro darasi. Makkadaka, "Magendi?" Makkadai, "Wallupai, Pak Ustaz." Ah, inilah hidayah dari Allah kepada ibu-ibu. Alhamdulillah, tallupai mo peddi'ta. Bapak Ibu, mage na de' gaga darah? Mage na de' gaga peddi ri wettunna jaji Nabitta? Nasaba iyaro najajiang pangulutta Sitti Aminah, tania juku, tania buku-buku, tania darah. Tapi aga natampu, aga najajiang pangulutta Sitti Aminah, nurai yatala'la'u sana. Cahaya carilla-killa, cahaya yang berkilauan, itu yang lahir. Bapak Ibu. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya tonaro bedana Nabitta sibawa idi umma'na. Jajiwi Nabitta, de' nengka napanrasa-rasa indo'na, Pak, de' memang to gaga peddi, karena beliau lahir nura yatala'la'u sana, cahaya yang berkilauan. Kemudian, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda pangulutta Ja'far, "Faqama ala qadamaihi fi salasin," nampai umuru 30 Nabitta, mammulani magguru tettong. Ibu, jamaah, engka to ko jolle taruntu anak-anak 30 mammulani tettong jokka-jokka? Degaga. Nala deceng. Pabbennengnge engkai pasti marenna nenena. Wimbe. Tau mongko ga manangka nampa ko 30 tappa jokka-jokka na tu e. Rasulullah, Bapak dan Ibu, nampai umuru 30 mammulani magguru jokka. Bahkan Nabitta umuru 50, Bapak dan Ibu, larini. Umuru 9 uleng Nabitta, mapasani mabbicara, siladdani indo'na lallungi. Umur 9 bulan. Yapo tu idi ta sitaunni lebbi anakta, de' pa naulle jokka, siladde mopi mabbicara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang lain daripada yang lain, kelebihan yang diberikan oleh Allah. Iyanatu nitella Nabitta pammase rahmatan lil alamin. Sekarang Bapak dan Ibu, hikmah pertama sekaitan dengan ilmu yang harus kita dapatkan dalam peringatan Maulid sesuai dengan tema di atas. Pada tiga inti, ilmu, kemudian silaturahmi untuk membangun. Bapak Ibu, iyaro Nabitta, wettunna jaji, siare-are essona purana napasusu pangulutta Aminah. Nabbereanni ko makkunrai itella Suaibah, pa pangulutta Halimatus Sa'diyah munri mani. Na ri wettunna napasusu pangulutta Suaibah, Bapak dan Ibu, dalam sejarah, engka to anakna pangulutta Suaibah itella Damrah, yang seumuran dengan Rasulullah, pada-pada susu. Maka ibunda Suaibah membagi, nabagi, makkedana, "Muhammad, di sebelah kanannya ko ibu, nak."